anupariññeyyo, nibbutiṃ āca suddhisā, evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse, na kiñci parivajjeti, sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā, na cāpi mantayuddhena sakkā jetuṃ chanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano, pubbe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhañca visaye, yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca saṅghe pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, atalittoditaṃ āhu abhogantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā: sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti: sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā: sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti: sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppannā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatadhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajāti idamevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccutheyyaṃ suduttaraṃ. Khandhaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhāveta paṇḍito, oghā anokhamaggaṃ pavivikkhe yattha dullabhaṃ. Tatrābhirati miccheyya hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ cittaṃ kalesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, khandhassa nirodho hoti. Pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa taṇhā vamayanti sabbā yato pajānāti sahetukammaṃ yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vamayan ti sabbā yato khayaṃ paccayā natthaveti yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhū bhayaṃ te tatimārasenā sūro va obhāsayamantare tanti. Gameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekaranto tisan to ācikkhate munīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. นะโม พร้อมกันครับ บูชาพระอาวุธ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ odanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjemi. Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kaḷatakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ท่านจงรับ ซึ่งมตก ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลาย ซึ่งมีคุณแม่วงศ์รัตน์ วรศิลป์ และจะได้ทำการกิริยา ให้ไปสู่ยังปรโลกเบื้องหน้านู้นเทอญ เอาไปใช้ๆ เถอะ ได้ ได้ ขึ้นได้ มีผ้าป่ะ มีผ้า โยมได้กรวดน้ำเนาะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī va